mube muritegura idushikanye muri kino kibanza amahoro. None twagomba twuguruze isengesho bino bikorwa, dusabe Pastor w'Ikirungu asenga imanza. Turunamye imbere y'inyonga zawe dutanga amashimwe muri uyu mwanya. Turagukengurukiye mwami ko ari utegura ugashitsa ibyo wasezeranye. Zirikane ko kuri wa munsi bazohabwa impera y'ibikorwa byiza bakoze Mana. Turasengeye abaturongoye bagira bakora igikorwa, amavuta y'Imana bananye gutamirana kuri bo kugira ngo ubwiza bwawe bukayanganira ishengero ry'abana bakozi. Tuzabye twizeye kubikoze mu izina rya Yesu Kristo umwami n'umukiza wacu. Twagomba turimba indirimbo y'amajana 39 mu Kirundi itwugurura bino bikorwa. Fanfare yitegure.
nyinshi hano i Butezi, impundu nyinshi cyane. Mbona Imana yatugiriye ubuntu twebwe abanyabutezi, tukaba twarubatse ingoro. Byatubereye ibihe bikomeye cyane, aho twubatse imyaka myinshi bisambuka, tukongera tugasubiramo bikabomoka. Twarababaye cyane, twagenda kuvoma amazi yo hiyo hepfo, hamwe wasanga hanyerera, tukaduza tukisanga byabomotse. Ariko none uyu munsi turanezerewe cyane. Impundu nyinshi ku banyabutezi, kubona Imana yaduhaye dusozera iyi ngoro. Haleluya! Impundu nyinshi cyane. Shengero n'abakozi turanezerewe, Imana natwe yatugiriye ubuntu. Dusaba ishengero n'abakozi tuzamura ibiganza dushimire Yesu. Haleluya! Yesu yatugiriye ubuntu, Yesu yaduhaye ingoro nziza nk'iyi. Haleluya! Amen.
turanezererwa ko ingoro y'Imana ibayeho. Umunsi w'ejo twazindukiye ku isorero turanezerwa, hanyuma inyuma ya sasita tuja ku Muyange naho nyene turanezerwa. Mbega ubu naho muranezerewe? Ahubwo munezero mutareka ibiganza turaba. Nahabwa icyubahiro. None rero twagomba mu kugaragaza umunezero duhe kaze umubwiriza wa hano kugira ngo ubwa mbere ashikishe ishengero ryose ryaje hano n'abakozi b'Imana, kandi yongera tubwire incamake. Ni incamake kuko turazi ko ari byinshi biranga iki gikorwa mwakoze, hanyuma ibisigaye Imana imuhezagire. Turashimiye Imana yo mwijuru tugiriye ubuntu kuba muri kino kibanza. Bwa mbere tubanze twakirane byo mu mfunyapfunyo, twabonye abatari bake bitavye urubanza rwacu nuko benshi batewe akamu. Rero turaja kubakira mu buryo bwagutse mu ngoro y'Imana, ariko abo muri administration communale na zonale no ku mitumba handi hose hatandukanye batwitavye, abo twagiye turabona nabo tutarabona, turabakiye mu izina rya nde Yesu abakorera iki? Abahezagirane natwe. Twabonye n'abagenzi, inshuti, ababanyi, abo twateye akamu baze kudushigikira, kandi hari n'abakozi b'Imana batandukanye bavuye hirya no hino. Umwanya uri imbere turaja kubaberekera ngaho mu ngoro y'Imana. None rero tugombye kuzigama umwanya bose turabakiriye mu izina rya Yesu, ariko turaye kaze umuvyeyi wacu Mwungere wa kabiri atwereke abashitsi bamwe bamwe bava dufasha muri kino gikorwa. Mukanye turagize gake shengero ry'umwami. Imana ibahe umugisha. Ego turafise rero abagira ngo bahave badufasha kino gikorwa, batumiye kandi batava hafi. Hanyuma rero harimo n'umuvyeyi wacu Mwungere w'ishengero, reka tumusabe abaramutse namwe muramutse munezerewe. Nabahaye bwakeye mwese, bwakeye bwakeye. Mwami Yesu nabahezagire. Twagomba tubereke n'abashitsi b'iteka baje kudufasha uru rubanza no kudushigikira. Turi kumwe n'umwungere wa mbere w'Inyanzarake, korale y'Inyanzarake ikikiriza ukuboko hejuru, babona baje gushigikira kino gikorwa. Reka tubasabe baturamutse tubaramutse. Yesu nashimwe. Amen. Yesu nabahezagire. Amen. Reka shengero ry'Imana murabakiriye. Ibiganza by'urukundo. Turashima Imana kandi ko Imana yaduteye iteka ikaturungikira Mwungere w'ishengero rya Panekote ry'Imuyinga Mukoni, hanyuma akaba ari kumwe nabo bagendanye nabo. Ngiye twagomba tubasabe baturamutse tubaramutse. Yesu nashimwe. Amen. Bakeye mwese. Bakeye. Kandi bahezagire. Amen. Sabe Pastor ashike hano. Nuko twakira abashitsi bacu mu iteka ryinshi ngo twamenyereye, 1 2 3 kaze
bene data imana ibahezagire kubana natwe hano iwacu ibutetsi kaze nuko rero twagomba duce dushishikara muri uno mwanya nta majambo menshi twavuga, ariko twavuga ibintu bikeyi byaranze ubuzima bwa runo rwubako. Urwubako rwavuye kure cyane. Jewe nashitse ngaha umurongozi, abakozi b'Imana baturongoye barongowe na Mpwemu Yera n'inama bandungitse gushishikara ibikorwa by'Imana ngaha mu mwaka w'2024 mu kwezi kw'indwi nk'uyu munsi, kandi amatariki yari nk'aya nyene ko zari itariki 20. Rero mu manama ya mbere twagize twarabiramwe ivy'ubwubako bw'ingoro y'Imana. Twabanje guserangura dusanga ingoro y'Imana yatanguye kubakwa mwaka wa 2004. Ubu rero tugira twugururiye ingoro y'Imana tugeze ku mwaka wa 2022 iriko irubakwa. Mwoca muvuga muti harabaye ubunebwe. Oyaye abanambara gatoya, twaragwanijwe cane kandi cane. Barubatse baraduza birabomoka, barasubira birabomoka, barasubira birahengama. Iri ni inshuro ya kane. Iyi ni inshuro ya kane, kandi ivyo vyose vyaza kononekara bimaze igihe biriko birakogwa, bimaze gutwara n'uburyo bwinshi. Ivyo vyose vyabomoka, barashiramwo amakorone, barashiramwo ico twokwita amashenaje, ukamengo bariko barabikomeza. Iyo rero ikosa ryabereye, barondeye kenshi ntibahatoye, uriko urabaza amakuru. Turaza kubigaruka ko muri inshuro ya nyuma yo gusozera iyi ngoro y'Imana hariho abahinga bagiye hamwe, abo nashoboye kumenya neza ni babiri. Umwe yakoresheje ubwenge n'ubuhinga araterera ivyiyumviro, uwundi nawe akoresha inguvu, akoresha amaboko, azanamwo igifundi, arakora. Hanyuma reje nasanze hari ahantu bigeze. Ngomvye kuvunagura ivyo kuvuga kuri ingoro ni vyinshi. Hari umupasteri murambwira ishengero nakagenda abantu bihanganira imitwaro. Vyo ndavyibutse. Barubatse n'urusengero inshuro nyinshi, waramupomokiye kandi hajya mu gikorwa c'Imana iyo ugize amageragezwa mu vyo uriko urakora havamwo induru nyinshi. Ntivyatewe nuko utaragororotse, kandi ntivyatewe nuko ishengero ritari rigororotse. Igeragezwa iyo ribaye rirerire rivuna umutima, kandi rirashobora no gukoresha amakosa. Umutama yarihanga, rurabomoka asubira, rubomoka asubira, rubomoka asubira. None rero ingoro y'Imana yarasozera, babiharuye vyatwaye uburyo bwinshi. Bishoboye gusozera ingoro n'ivyagiye birasubirwamo. None rero uyu mukozi w'Imana abereye umukisha w'Imana, turavyibuka. Jewe nawe tutari kumwe, abanyabutetsi baraza amakuru yose bambariye. Imana iguhezagire, Imana igukomereza amaboko. Tutarinze kuvuga ibintu vyinshi, ivy'iyi ngoro ni birebire cane cane cane, ariko ico dushimiye Imana muri kino kiringo c'imyaka 2 kuva itariki 20 z'ukwezi kw'indwi 2024 kugeza kuno kwezi nyene kw'indwi 2026, niyo mahangiro twari dufise, nizo nama twagira, nivyo twayaga igitondo, murango, mugoroba, dusenze. Nta kindi twavuga atari iyi ngoro. Jewe nshitse ngaha navuze ati Imana niwamfasha iyi ngoro igahera,
ikinjirwa nzogushimira abazoba bahakoraniye bose nzobivuga bavyumve. Hariho ibituma vyinshi ubona yobomoka, amazi yarareka haruguru ku ruhande rwa haruguru ukabona neza ku mwanya n'umwanya vyoshobora kuyitana. None rero turashimiye Imana kandi cane igikorwa yakoze. Sinoshishikara mvuga ivy'iyi ngoro, ababizi barabizi, abandi babibajije bararosa bo kubibaza kuko naba mumenye nyene bitwa abanyabutezi, ariko ingoro y'Imana yavuye kure. Abanyabutezi tukiriza ibiganza dushimira Imana. Haleluya. Twagomba rero tutagiye mu bintu byinshi uko programme irabandanya, turashobora kugaruka kuvuga mu ncamake n'ugira kandi hariya mu ngoro y'Imana ibijanye n'iyi ngoro, ariko kubw'umwanya turasubije ijambo umunyamabanga w'ishengero rya Pantekote ryo mu Ruyigi kugira ngo aduhe umurongo, aduhere kaze abavyeyi b'ishengero n'abashitsi bacu kugira ngo bashikirize Imana iyi ngoro kandi basabire umugisha ishengero yihanganiye iyo mibabaro yose. Imana ibahezagire mwese. Amen. Umunezero udasanzwe n'ikigumbagumba gitewe n'umunezero kuri ibikorwa byose ishengero yihanganiye mugabo no munsi rikaba ariko ririyuha akuye. None twagomba duce dusaba abavyeyi bacu bace duce tubaha ijambo kugira ngo batuje imbere muri ico gikorwa cyo kutwugurira ingoro y'Imana. Dusabe umwungere wa mbere w'ishengero ry'Inyanzarake asengere aba bose bakoze ibikorwa kandi yongera asengere n'ishengero ryafatanije gukora ibikorwa. Hanyuma rero tubone kugurura iyi ngoro tuyishikirize Imana nk'uko mwayubatse mufise intumbero nyamukuru ko yoba ingoro yitirirwa izina ry'Imana, mukazohora mukoraniramo kugira ngo Imana ibahezagire, Imana ibahe umugisha, Imana ibagendere, Imana ivugane namwe, kandi Imana ibandanye kuguma mu ngoro yayo kugira ngo umuntu wese aje atumbereye kuraba ingoro y'Imana aze abone umugisha w'Imana umuje ko. None rero turamuhaye ikaze. Data wa twese muremyi w'isi n'ijuru, turaha ibutezi ubizi, turaha ibutezi warabitekuye kuri iri genekerezo. Turunamye imbere yawe Mana tugushimira ububasha n'ubushobozi ufise mu izina rya Yesu. Turagushimiye Mana kuri Imana yumva gusenga, yumva kurira kw'abera. Turagushimiye ko ariko byagenze mu gihe Koroneliyo yagukorera. Mwami wahinduye ibikorwa yakoze, uravuga ngo bibaye ivyibutso imbere yawe, bibaye ntibagirwa. Andika Mana iki gikorwa iri shengero ryakoze Mwami mu bitabo bitibagirwa, uzohora ubirabiramwo Mana ubibuke. Bahe umugisha Mwami, umugisha abana babo, umugisha Mana iki gihugu, umugisha Mana abantu bose bakikije ahantu. Turagushimiye ibyakoranijwe byose, turagushimiye Mana ubu bucumukure bakweretse, nawe ubuhindura umugisha, ubuhindure Mana umugisha uhora ubahezagira amaja n'amazi. Umugisha w'Imana ubahoreko, umugisha w'Imana uzuhore ku bantu basohoye amaboko yabo bakagira ibyo batanga, bakagira ibyo bikeheje Mwami ku bwawe. Mwami uzubaha ibiganza bitigera bikehanikwa, mahoro y'Imana azabe muri bo mu izina rya Yesu. Abantu bose baze baronka uburuhukiro imitima yabo kubw'iki gikorwa Mana. Urakoze Yesu kukibamenya ko, urakoze Yesu ko kizoba
ariko wemeye ko kibicibutse imbere yawe y'ibikorwa bagukoreye. Urakoze kuhezagira ikoraniro ryose, duseze tuvyizeye mu izina ry'umwami wacu Yesu, amen. Ingoro y'Imana ingene yasavye Imana asengera igihugu, asengera n'abantu yararongoye, mugabo kandi Imana igaca imwishura kugira ngo yumve ko yaronse amasezerano atangwa n'Imana nyene. None nagomba dusome ijambo ry'Imana hariya mu gitabo ca kabiri c'Ingoma igice ca ndwi, dusoma urya murongo wa 14 riza ku murongo wa 16. N'amasezerano Imana yabwiye Salomo umusavyi wayo uko bizogenda kuri iyo ngoro ayubakiye, ingene izoba muri yo, ingene inyonga zayo zizoba kuri yo, ingene izohezagira abantu bayo bose. Nico gituma twagomba dusome mwumve ingene Imana yasezeraniye Salomo amaze guheza gusozera ingoro y'Imana. Dusome mu izina rya Yesu. Avuga ngo maze abantu bitirirwa izina ryanje nibicisha bugufi bagasenga barondera mu nyonga hanje, bagahindukira bakareka ingeso zabo mbi, nuko nanje nzokumva ndi mw'ijuru marira ivyaha vyabo nkize n'igihugu cabo. Uhereye ubu nzokwama ntereza inyonga zanje ndabe, ntege amatwi yanje numve amasengesho asengerwa ahantu. Uko buntoranije iyi ngoro ndayejeje mu izina ryanje riyibemwo ibihe byose, kandi nzoyamiza ko inyonga zanje n'umutima wanje iminsi yose. N'aya majambo y'Imana tugomba twuguruze iyi ngoro yubakiwe izina ry'Imana. Aba bacubaka bari bafise umugambi wo kuronka aho bokoranira bagahamagara mu ijuru, hama bakumva Imana ingene iriko iratanga inyishu nziza ku bibagoye, ku bibazo, ku vyo basengera. Aha Salomo ijambo rya mbere yahawe yuko abantu bitirirwa izina ry'Imana nibicisha bugufi bagaheba ingeso zabo mbi bahora bagenderamwo. Aha yaciye yemera yuko izoharira ibyaha byabo, hanyuma igakiza n'igihugu cabo. Hanyuma kandi murabona Salomo yaronse amasezerano menshi yuko ingoro y'Imana yubatse ari Imana izokwibera, kandi inyonga zayo n'ugutwi kwayo kuzokwama gutegereza ugusenga kuzoba kuriho kurasengerwa muri iyo ngoro bari bayubakiye. Hanyuma rero iryo sezerano niryo dufise na hano i Butezi. Turazi ko mwaciye muri vyinshi, mu bibazo vyinshi, kandi turazi ingene mwihanganye muriko muraremeshwa. None uno munsi mushitse umunsi mwiza kugira ngo iyi ngoro mwubakiye Imana tuyishikirize Imana, hanyuma namwe abanyabutezi munezerwe kuri iki gikorwa mwakoze. Ni igikorwa kidasanzwe kuko n'Imana yaravuze yuko abantu nibicisha bugufi bakareka ingeso zabo mbi, hanyuma bakaja mu ngoro yayo, Imana iroca ibaharira ibyaha, kandi Imana iremera yuko iroca ikiza n'igihugu cabo. Naho bazoba bari mu bibazo canke mu ngorane kanaka, ko Imana iroca ikiza igihugu. Abanyabutezi rero igikorwa mwakoze si igikorwa gisanzwe. Imana yo mw'ijuru nibahezagire, Imana yo mw'ijuru nibahezagire mwese, kuko iyi ngoro ntimwayiyubakiye mwebwe ubwanyu gusa, ariko mwayubakiye n'abazoza bose bagana iyi ngoro y'Imana. Nari nagomba nsabe umwungere wa kabiri w'ishengero ryo mu Ruyigi n'umwungere wa mbere w'ishengero ry'Imukoni begere hariya imbere bafate igitabo Uvugurure icese ingoro y'Imana. Namwe nkuko mumaze imisi munezerwa muje kunezerwa, ndaja kubasaba amashi menshi cyane. tugomba rero tuyugurure mu izina rya Data wa twese n'iry'Umwana n'irya Mpwemu Yera. Mube muritegura
Amashi menshi cyane. Shengero munezerewe muririmba bishengero bace binjira hanyuma batanga uburenganzira bwo kwinjira. Dusabe n'abapasiteri n'abashitsi n'abaririmbyi b'abashitsi muce mukurikira. Shengero muri kandi munezerewe. Musiga munezero kugira ngo duhe ikaze abavyeyi kugira ibishengero bagomba twugurure icete uruhimbi canke igicaniro canke icyo twita altari mu rurimi rw'igishitsi. Bagomba rero dusabe umwungere wa kabiri n'umwungere wa mbere w'umugoni murindira gato amashi mu kanya ndaja kubaha uburenganzira ko ndiko ndabibona neza, ndiko ndabibona neza. Gushishikara ahubwo namwe kunezerwa cyane, muba muragabiriza mu kanya ndaja kubaha amashi menshi cyane, amashi menshi. Dusabe abakuru b'ishengero bace batuvuga hariya mu gicaniro kugira ngo basabire umuhezagiro ishengero ry'Imana. Nuko muhimbaza Imana, muhimbaza Imana. Dusabe n'abapasiteri bace baduga, abapasiteri namwe muce muduga mu gicaniro ishengero muhimbaza Imana munezerewe. Segera, era la
nubwo babuze nabo kutoba kandi ariko bakiri ku isi nawe kumenya ukuri kwawe no kugendera ku byagezwe byawe neza kugira ngo barorere wamusubiza izovuga ukanamuhemba kuko twakoreye ubahembagire wendagire ikona wendagire umuronderero wendagire imitima yabo barizokubona urakoze mana bakozi bawe kubafasha bashishikara inama nziza n'ibindi bazokora bitari byamwe zose uretse kubyukura urakoze mana tubitone iharudare turayunguruye mu izina rya Yesu kugira ngo hazokorerwe ibikomeye ibitangaza n'ibimenyetso bizerekorwe kuko ari wowe uko buhari uhakorere utatubwera uze ubihana urakoze mwami turabigushyigikiye mu izina rya Yesu mwami n'umukiza wacu.